Lelo Panyasa Voice Box, Mr. Bula amene kawirikawiri amalankhula modana ndi chipani cha Democratic Progressive Party DPP komanso mtsogoleri wa chipanichi wolemekezeka a Profesa Arthur Peter Mutharika akufuna kuwauza anzathu a DPP kuti inuyo ngati mmadzithemba kuti mmadziwa ndale chipani chanucho champhamvu, pitani mukayime pa baloti panokha kutione ngati mungawine zisankho zimene zikubwera pa 16 September 2025. Chifukwa kuti ulendo unowu palibe chipani chimene chingayime nkumayena kuti tikapanga alliance ndi chipani chanu cha Democratic Progressive Party DPP. Ndikhale limodzi pano Panyasa Voice Box kuti Mr. Bula akuita mbasula bwanji nkhani imeneyi, ndipo akamaliza timati musango choka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. Kwa inu amene mmakula mtima, tabwera ndipoyera mukweze manja apapa ngati munganenenso kuti chilipo chipani china chimene chikufuna kupanga mgwirizano ndi DPP. Ndikunena inuyo makadeti, ngati alipo amene amakulaso mtima, inuyo amene mmalubwalubwa kunyoza, kutukwana, kunyoza atupere, achinabakire muluzi TV, kumanyoza kabambe, kumtukwana kabambe, achina nthanyiwa, kumunyoza, kumtukwana atupere, kuwaona ngati anthu andopanda nzeru. Nthawi jayi pambuyo paja munamunyoza kuntukwana na nkhumwa kwambiri pakana kunthamangisa kumene koko ku DPP, kumuchosa mochitisa manyazi. Taona ni gulu limene lili ndi Kondwani Nankhumwa pano, anthu mmuzimu ambiri akumasemba za Kondwani Nankhumwa. Ndi angati amene angapange mgwirizano ndi DPP pano? Kukula mtima kumakuvutani, matama amakuvutani. Ukamazikweza Mulungu amaphwesa, amakwenza wozichepesa. Achina atupera amene mukulimbana nawo mukwanyoza, kuwapangira maupo, kwatukwana, kwatani, kwanyozera abambo wake atupere, Mulungu akungomukweza atupere. Muphulika mpanga matama pakana muthera mmalere. Ndale simuziziwa mukanaliyana. Ndale zimene maziziwa a DPP ndi kudyera kumbuyo kapena kuti kudyera kunsana kwa Peter Mutharika. Peter Mutharika anthu amawakonda ndi zoona. Koma iwowo ndi wogona, iwowo ndi atulo. Iwo akafika pa udindo amagona atulo, sawerengera za anthu. Chifukwa cha chimenechi ndi chimene chimapasa mpata Chisale kumangolemera, kumapondereza azinzake. Chisale kumakhala mfumu, ulemerero wa ziko, ufumu wa ziko kumaliyendesa ndi Chisale ndi Gertrude Mutharika, ziko la uchisiru. Muganiza kuti anthu angakhaleso pa mgwirizano ndi DPP basi DPP Peter Mutharika musogole munthu woti ali 85 years kodi Malawi ndi mitu yanu ikuyenda? Inu Amalawi topena pake ndinofunika kukutengerani kuchipatala kuti akakuoneni mu ubongo. Kwenikweni inu anthu a DPP ofunika kukutengerani kuchipatala akakuoneni mu ubongo, zikuoneka kuti muli ndi misala mu ubongo, muli mamina anachuluka. Inu zoona President Peter Mutharika anagwira ntchito zaka 6 akulamulira Malawi, ndipo amalephera kuti alamulire ziko. Palibe chimene mungaloze kuti ichi anapanga Peter Mutharika. Chomwe mungaloze ndi miyala imene anaponya Malawi yonse, kuzungulira Malawi, kuponya miyala kuti azapangapo chitukuko, azamangapo masukulu, azamangapo zipatala, zinthu zambiri azamanga, kungoponyamo miyala. Kodi mmaganiza kuti azamanga liti? Maganizano mmati azamanga liti? Poti nthawi yoti akanamanga ndi yomweji anali pa mpando. Kuyamba kumanga kwinako akanati azamalizisa. Kodi mpampando mwayitina kupasana DPP lamulirani munalephera, pano tingatenge ziko kukupasani? Basi tiperekeso ziko kwa Chisale kuti popezera votera Peter Mutharika tiyang'ane a Chisale monga ine imene ananenera. Kodi inu ndino anthu amisala eti? Ifeyo ngati Amalawi ngati nzika sitikukupasaniso voti, komanso palibe chipani chimene chingapangirani mgwirizano. Tione muime panokha ngati mmatha inuyo. Imani panokha tikuoneni ngati mmaziwa kugwesa chipani cholamula ngati mene munagwesera Joyce Banda. Nthawi ndikachisiru. Panopa mwamunyoza atupere muluzi, munthu yemwe akana kupangirani kampeni ambwiyanu Peter Mutharika kugona. Ndiye panopa Peter Mutharika agontha makutu sakuva. Amene akupangirani kampeni ndi ndani?
poti atupere muluzi mwadana naye. Abakiri muluzi TV ali bize kumunyoza kabambe. Mwamunyozaso ndani uyu wakumpoto uyu chakufa Chihana, kumunyoza mwana wa Chihana, kumunyoza Chihana. Anthu mmafuna anthu azikunyambitani kuphazi ino anthu a DPP. Ndino andaniso anthu a DPP poti pano pa DPP ingo ndi fungo chabe basi kuti kunali DPP. Mukanguluza apa DPP yatha. Azanu tu ali bize kuzusa zibani zawo. Akuziwa kuti akangokwera kumbuyo kwanu apha zibani zawo. Nde pano anthu ali bize kutukula zibani zawo, kuzusa zibani zawo. Chifukwa nthawi imene anthu amazusa zibani ndi imeneyi ya kampeni komanso ndayi ya mavoti. Ndenu muli bize kulimbana ndi kunyoza kuma propaganda achina muthanyiwa kumanyoza anthu. Anakalindo kumapangira kampeni DPP. Mbuzi za anthu. Malawi akuganiza mosiyana ndi mene amaganizira kale. Olo munene mutani, olo mutukwane atupere mutani, olo mumunyoze kabambe mutani, olo mumunyoze chakufa Chihana mutani. Zana ali mamunyoza president wa Afford Chihana komanso vice wake uyu Mtambo. Kumunyoza chifukwa cha mfundo imene amanena. Kodi mmafuna aliyese basa zikumbirani mmanja inu anthu a DPP. Ndino andaniso anthu a DPP inu anthu opeza chisoni inu mwazosoka. Mulibe kalikose ngakhale ndalama zinakutherani. Mmalo moti muzingopemphera kuti ambuyano abwereko ku chipatala ku South Africa uko. Nthawi inoyi ndiyoti inuyo mukanasankha munthu wina wamphamvu kuti anthu munthu ameneyo mumupangire kampeni a DPP kuti anthu anunso akamaka kujoyinani aziziwa kuti tikupanga mgwirizano ndi anthu amphamvu. Akapita muthalika nthawi yawo inatha akalamba nthawi yoti azingokupasani nzeru. Koma inu mufuna kuti apita muthalika akawina inuyo muzizadyerera kumabera matipini kumakaba mathumba amafetereza kunja kumalowesa katundu mziko popanda misonkho muzina la president. Anthu oyipa galu ino. Ndipo ino anthu a DPP ndino anthu osofunikira mziko. Ndipo katundu kachilomwe ndino anthu asanje afiti. Basi mwangokungana basi eti zipanga mademo, eti zipanga timabungwe mwakhala mukupanga timabungwe muno Malawi munomo koma anthuso akugona ndi njala. Mwakhala mukupanga timabungwe tomenyera ufulu koma anthu akudya chitezi. Kwanu kumene koko kumene mukulimbana ndi timabungwe kumeneko ndi kumene somukudya zitezi kumeneko. Agalu ino. Anthu asanje, anthu ofuna kuti zonse zikhale zanu. Ziko linakupasani kwa 16 years mwalilamulira ziko DPP kumwera uko. Mwalephera kuti mpange zofuna za Malawi. Pano Amalawi asintha. Amene akulamulira pano ndi achewa. Azingolandirana kumeneko. Achewa alamulirepo, atumbuka alamulirepo, atonga alamulirepo, angoni alamulirepo, alomwe ayawo alamulirepo koma alomwe tinakuyesani mmitu mwanu mulibe nzeru. Agalu ino. Kungozolera kudya gondolosi baso. Basi ife Malawi tizikulambirani, kumakulambirani, alomwe. Anthu ansanje. Akakhala kalino ndi mnamenya kumenya kumbola mutu. Pano akukupangiraniso kampeni. Kupangira kampeni munthu oti wakalamba wagontha makutu. Zinachitika kuti zimenezo ziko kukasankha munthu oti wagontha makutu akayafa sakumva. Malawi zikulovesa chisoni kwambiri. Apita muthalika makutu agontha sakumva. Kulankhula asiya kulankhula ndi bubu pano. Mufuna anthu akasankhe msogoleri. President iyo ali mtulo akugona. Sleeping president. Kufuna kupanga mbiri paziko kuti ku Malawi anasankhapo msogoleri Gondi. Anthu omvesa chisoni kwambiri. Malawi sakukulambiraniso. DPP forever suzabwera so mboma. Kuti uzawine iweyo pakana 26 wo